yes. She fi be screaming yes, not stop. Yuh cyaan get dat? Yuh hand fi lift har mood, not lift fight. Your heartbeat should raise only for the right reason. If it ain't love or excitement, keep yuh hand by yuh side. Romance is the foreplay, violence is the fore-prison. And mi know yuh nah waan bunk bed wid Trevor inna cell block. If she happen to vanish every time yuh come home, that's not magic, that's survival. Di only ting yuh fi handle rough is di broom when yuh sweep di yard. Memba, love fi sweet, safe, and full a laughter. Violence, dat a fi coward. Some people dem full a bad mind, head thick wid it like soup. Yuh can smell it. Worst part, dem vex over tings weh dem never help build. Dem kinda people deh peep through keyhole fi watch yuh life. Grudge pack up dem pantry and bad mind drop pon dem heavy like wet clothes inna rain. Dem only clap when yuh drop. Dem love see problem, hate see progress, and di bad mind glue dem to yuh business like label pon rum bottle. Bad mind crack joke sweet like sugar cane, but underneath it, bitter, bitter like cerasee tea weh soak overnight. Dem pick apart mi tings like is mango, but when dem bite into dem own, pure worm crawl out. Even some family who bad mind will pray fi yuh success, but only if it smaller than dem own. Stay blessed, mi people.